Pradhan Mantri Awas Yojana project o nok manmani patimungno twi bwta bwphayungni bisingo wnglaikha bulai toklai. Patimung Morsara Radhacharan Tila amchaio. Paithago investigation khlaimani yagulo Susanto Das no arrest khlaikha Teliamura thanani police. Haino hai uanama singsa koktwma kasawi phaikha. Sangrong sal horo Pradhan Mantri Awas Yojana project o nok manmani patimungno twiwi bwta bwphayungni bisingo kok banglaimani. Aboni yagulo bwphayung kusuno buwi thwichasa rwrwk khlai rwmani koktwma. Paithago bwphayung kusuno twlangjakha Teliamura hangkor sakam nogo. Aboni yagulo Teliamura sakam nokni saknainirok refer khlaiwi rohorkha Agartala GB sakam nogo. স্যার বাবু মোবাইল দেখতেছে, আমি বলতে বলতে প্রসাদ খেয়ে করতাম। প্রসাদ খেতাম গেছি, প্রসাদ খাইছি না, ডাকতেছি গিয়ে বদ্দিরে, বদ্দি দরজা খুলতেছে, গেছি গিয়ে ওরা গিয়ে বসি, বইয়া দিয়ে কথা বলি, সবাই টিভি দেখতেছে, আমি বসি। এর ভিতরে আমার বাসার ভিতরে আরেক ভাই যাইতে আসলো, যাইতে আসলে ওরা চিল্লাইতেছে, "কাকি গো, কাকি, তো কাকুরে মাইরা লাইছে, কুবাই লাইছে।" তারপরে আমি তো কেডা? গিয়া দেখি মাছের মতো ছিটকেতেছে, কুবাইয়া ফালাফালি করে দিচ্ছে। কিতালিয়া, কিতালিয়া ঝামেলা? কে মারছে, কে মারছে আপনার স্বামীরে? আপনার কি লাগে তাইনে? বাসুর। বাসুর? কি নাম তাইনের? সুশান্ত দাস। আর আপনার স্বামীর নাম? হেমন্ত দাস। কোন জায়গায় বাড়ি আপনারা? মৎস্যরা রাধাচরণ টিলা। কি লইয়া ঝামেলার সূত্রপাত? শুধু শুধু বাড়ির মারধর করে, কিচ্ছু হইলে আছে না, বাড়ির ভিতরে দেখতেন, এক বাড়ির ভিতরে বাইরে বাইরে থাকলে অনেক কিছু কথাবার্তি হয়, ঠিক আছে না? কোনো কিছু হইলে সবাইরে মারে, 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 বাবারে মারে। কিছুদিন আগে আর আসলে আছে, আমার এই জায়গাটি গুছিয়ে রাখছে না, অবশ্যই আমার দেশে যেমনি বিশ্রী বিশ্রী গালিগালাজ করে, আটতে বইতে মারে, কোনো কিছু হলে মারামারি করে। তার বাবু গেছে না, তুই বাড়িতে এনে বকাবকি করো, তার তুই আসলে না, মারছে না, তোর যেদিন আছে, তবে লেগে লাগা, কোনো কিছু হইলে লেগে লাগা, কোনো কিছু হইলে মারধর করে, বাড়ির ভিতরে অত্যাচারে বাইরে থাকতে পারি না, এইভাবে মারে, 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 মারে। এখন আপনার স্বামী কই আছে? জিবিতে। এখন আপনারা কি চাইতেছেন? আপনারা যেটা ভালো হইবে। মানে আপনারা কি থানাতে মামলা করছেন ব্যাপারটা নিয়ে? আমি আইছি না, ওখানে আইছি, আমি জিবি আসলাম। Paithago investigation khlaimani yagulo Susanto Das no arrest khlaikha Teliamura thanani police. Patimungno twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uanamung tei kwmangmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum chini khorang. Chatini ter Dipabolini pohor bai sakno naithothok khe chithiwi tisadi kwtal design ni goina ganthi bai. Ma Kunjasri Jewellery haino hai tubui phaikha rangchakni naithothok kanmanwi tei logi alaida offer. Gram thwgwi rangchago tongnai khoknwi ra jora khaiklaimung. Joto rangchakni goina ganthi ni sakao 25% khaiklaimung. Obono karwi bebak paimungni logi tongnai sokat. Obo bai paiyakho. Norokni bagwi tongo ruphaini kanmanwini mojurio 100% khaiklaimung. O offer norok mannai 25 October ni simi chengwi 1st November salmari jora. Haikhe tei tamo wansugwi tong, tei leryawi tabukno phaidi Champaknagar ni rangchakni phalnok Ma Kunjasri Jewellery o. Nikuma Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Poschim Tripura. Phone number 7005658734. Tei kisa kokduk number 7005317588.